Oke lur, nah ini burung pendet. Ini bahan pendet macet lur. Cuman dapat bahan yang lumayan murah. Oke. Cara penyetabilannya iki lho, digejor EF, jangkrik, opo uler, opo kroto sembarang lah, penting EF. Saake-ake esok ambikan sore. Selebihnya full krodong. Sak bener yo nek burung macet ngene iki yo iso diarani mentale kurang apik yo iso wae. Tapi nek menurutku yo tinggal pembelajaran lho. Nah, iki burungnya lho. Nek burungnya menurutku ganteng sih. Soalnya di kepalanya blok. Kita lihat dari dekat lho. Nah, oke ini bahan burung